Riperini na ku mi amukela ka G1 Solly Makamu Channel. Nongonoko lowuwani wu lo kandziyisiwa, that's why mi vona ku haleni hi nga kona i nhlekani, mara kwale mi nga kona i madyambu. A ho va oversea hikwalaho ka Mudavula a Machele a Dibini. N'wina mi tshamaka Machele, mi nga ze mi ta Dibini hi ku tsutsuma, a hi le Dibini sweswi. Nongonoko wu lo rhikhodiwa hi na tatana Robert Maluleke, va kusuka aka Mudavula Machele, lava va tivekaka hi vito ra Dikapa, lava ku nga xiyimbeleri xa music wa gospel, xa music wa tinsimu ta le jele. A ni sure ku va ti vitana yini. Gumba Fire. Va ri Gumba Fire na yin'wanyani music yo talo, leyi va yi endlaku ku katsa na music wa Xitsonga. Hi lava ku tiva to tala kusukela evutsongwanini bya vona, kusukela loko va dyondza timhaka ta music, ku ta loko va nghena a jele, ku ta loko va huma a jele, ku ta loko va nghena ka timhaka ta kereke, ku fikela loko se va tshika kereke, ku fikela la namuntlha va nga kona na madyondzelo ma vona ma xikolo. Sivara. Hey, Sivara. Hi ta sungula loko ma ha ri ntsongo. Munhu ku na laha sungula ku titwa kona ku se hi mina, hala kun'wana ko vo 5 months u va kha nga titwi. Lavo ngo kondlaniti. Ya, kusukela laha mi nge kondlo amid, Hey. a mi ri munhu wa njhani? Mina ni vi na nkateko ya ku ni tswaliwe hi mufundhisi. Ni nge se nghenelela ngopfu na mi xeweta hinkwenu hi ku hambanahambana ka tindhawu lomu mi nga kona. So ni ta va ni ri na n'wina ku mi nyika tinhlamulo ta swivutiso hinkwaswo leswi va nga ta va kha va ni vutisa swona, na ku vula leswi va ni vutisaka swona, tanihiloko sweswiwani se ni lava ku hlamusela ta vuhlangi bya mina kusukela loko va ni vutisini. Ni vheta ni nghena mhakeni tanihileswi se a ni sungulini. Mina ni tswaliwe hi mufundhisi. Ba wa mina va kulele kwala ka tiko rera ka Mudavula, va kulela emutini wa mufundhisi Ndove. So ekuleni ka vona a va ri mufundhisi hi ku a va ri mutini wa mufundhisi. So na mina ni vuyi tswaliwa emutini wa mufundhisi hi ku papa mina va kule va ri na rito ra Xikwembu, laha a va tiveka tiko hinkwaro ku loko va vuyini ku vuye mufundhisi Maluleke. Se ni kule ni ri munhu wo nghena kereke, ni kha ni a ni ri munhu wo yimbelela swinene, ku yimbelela loku kusukela ekerekeni. Ni ti tivi ku na yimbelela hikuva ni kha ni nghena kereke. Ni kuleli kerekeni ya Full Gospel, leyi sweswiwani yi tivekaka hi Jehovah Shama. A ni yi teka yi ri kereke ya le kaya. Hinkwaswo leswi a swi endliwa kerekeni a ni endla. Ni kule ni ri munhu wo endla hinkwaswo leswi endliwaka laha ndzeni ka kereke. So hi yo mhaka ni tikume ni ri munhu wo yimbelela. So a kuleni ka mina ni ngheni xikolo Tlangelani, ivi ni a ni ri slow learner. Okay, Tlangelani eprimary ka lava va nga swi tiviki. Ya. So hi kola ni nga sungula kona, ni feyile ngopfu ka A. Ni nghene xikolo, va ni yise xikolweni na ha ri na 5 wa malembe. So ni fika ni feyila, ni feyila ndzani. Loko se ni ri na 7 years, va ni teka se ni ya ni ya dyondza ka Nhombelani. Ma tlhelela ka A. Na ha ni ya sungula hansi. So loko ni fika ka Nhombelani, hi laha ni nga fika ni pasa hi number 1. A ni tivi ku hambana madyondziselo kumbe ku endleka yini, ni khome number 1 kusuka kwalaya. Ni khoma number 1 ni le ka B ya kona, ni pasela ka 1. Hi loko se ni ta vuya ni ta dyondza amachele. Khometela ti number 1, a ni nga pfumeli ku va le ka le ndzhaku. Kwalaya a ni wela kwalaya ka top 10. Lero loko mi faneke mi huma ka top 10, a mi endla nkani a tibukwini, mi boheka ku tala leswa swo ku mi ta ya henhla. Hi swona, ni pase kahle ngopfu ku za ni ya fika ka 6. Ka 6 hi laha ni nga fika ni helela kona. Standard 6. Standard 6. Hi yona leyi ni nga helela ka yona. Okay, ku humeleli yini ku va mi helela ka standard 6? Ahlalukweni loko ni ya ni ya fika kona, se a hi kurile. A ku ri minkarhi liya ya ku. Kondlo anidi. So ni fike ehlalukweni, hi fika hi va vanhu lava hi va ku na ti-group group. So mina vanhu lava a ni tolovelana na vona i vanhu lava a va hanya hi blacklist. A ku ri na blacklist line exikolweni, va tiva ku lava ka blacklist va kona. So ni kumeka mina ni ri ka na blacklist. Vona se ni nghena ka blacklist, ku nga ri hi ku a ni endla leswi a va swi endla, mara hi ku va ni ri group ya vona ya ku famba na vona, ni kumeka ni ri ka blacklist. So loko ku fikela lembe ri hela, hi fanele hi ya teka ti-result, va ku va lava u fanele u ta na mutswari. So loko u fika u hlamusela vatswari kaya ku ve va mi lava le xikolweni, ti-result ti fanele ti ta na n'wina. A swi nga fani na va hina vatswari va namuntlha va ku hi Swi fanele boha. hi boha ku hi ya xikolweni. A vo ku byela ku a ni nge hi kwalani, va nga yi, va kumeka va nga yangi. Se swi vula ku hi report a wu nge yi kumi. Loko u tlhelela lembe leri taka, van'we va kha mistress wa wena, class teacher, a ku byela ku phela we i number one ka class teacher, ka class ya mina. Se u fositela ku ya mahlweni, u ya tsavuliwa kwele ka 7, u vuyisiwa laha kha u kokakokiwa, vanhu va ku hleka laha. So swi a ni ri munhu wa tingana mina loko ni kula. So swi ni nyumisa ngopfu. Xisa xin'wana xa munghana wa mina, a ni tivi a xo ka xi nga tlherisi ti-textbook kumbe a xo feyila, xi ya tsavuriwa ka grade 12, va xi byela ku xi le ka 7. Se na mina a swi ta humelela sweswo, hi ku a ni ti tiva ku me ni pasile. Ni ya mahlweni, ivi ni landziwa kwele, ni fika ni boha hi pama, ni tekiwa ni tlheriseliwa ka 6, byela ku wehe tlilasi ya wena leyi, mistress leyi a ku wena nge ku dyondzisi. Hi ku pasile. E a ku wena hi wena number one ka tlilasi ya mina, loko u tlhela u vuya laha ni nge ku dyondzisa, ku na lexi ni nga ta endla xona, ende mina ni kha ni nyuma. Okay, mi heleli ka standard 6 ku ri ku tigwaju a ta ha ri kona? A ta ha ri kona. Alright, kusuka laya a hi nge se mi decide-ini na mihleketo ya n'wina ku na xi tshika xikolo, ku vuyi ku humelela yini? Ni vuye ni fostela nyana, fostela ku ya kwele xikolweni, a mara ni swi vona ku a swa ha pfumeli hi ku ya hi situation ya xikolo. Ku na milawu xikolweni. Mina laha ni lavaka kona hi le ka 6, mistress ya va ni lavi. Vice principal u ni tlheriseli ka, u ri ni fanele ni ta na vatswari. So ni kumeka ku a ni swi tivi ku ni yima kwihi, mara exikolweni ni ya, papa va va kha va tiva ku me ni le ku dyondzeni. A kaya va tiva ku ni le ku dyondzeni, mara ni kha ni swi tiva mina xikolweni a ni le ku dyondzeni, hikuva a ku na nchumu swi fambaka, a ni laveki la xikolweni, ku hala ni welaka kona. So ni vuya ni ya tshama hi 94. 94 hinkwayo ni yi tshame kwala kaya, kha hi ni ti jikajikela na valava va nga dyondziki xikolo, ni famba hi endla piece job, piece job. So hi 95 hi January hi loko ni ta khomiwa hi nandzu luwa wa la machele, ni nga leswaku mina ni nga ri munhu wo nwa mabyala. So siku rero a ku ri New Year, hi suka hi ku hi ya ka xiyangiyangi. Okay, mata endla njhani sivara yi khomeni nyana kwalano, lava va nga studio va hi yela nyana emavhengeleni, hi ta vuya hi sungula kusukela la mi nga khomiwa kona. Hi swona. Jules on the beats. On the beats. Halala 16 June, halala halala 1976 Khotavuxika, halala hi tivonile tinhenhana, tinhenhakazi laha a ti kongoma edorobeni ra Soweto, laha a ko twaleka vuyo. yo ehenhla ku nga tivi leswaku swi suka kwihi. Laha vanhu a va kongoma exikolweni xa Orlando, laha a ku twala ku phansi Afrika si phansi, viva Azania viva. Laha a ku twaleka xibalesa ehenhla leswaku xi nga tivi leswaku xi ta xi suka kwihi. Laha vanhu a va tsutsuma va ri karhi va nga tivi leswaku va tsutsumela kwihi. Hi luya Hector Peterson, hi luya jaha ra 16 wa malembe hi vukhale, laha a nga baleseriwa a nga tivi leswaku onhe yini. Pfuka n'wana munhu, pfuka, pfuka Afrika-Dzonga yi lava ku kulula hi swiluva ni mihloti wa hanya. Pfuka Hector Peterson, pfuka. Namuntlha ndzi teka xiyima n'wingi ndzi vulavula ririmi ra Xinghezi. Namuntlha ndzi yima ehenhla ka xiyima musi ndzi nga tivi leswaku ririmi ra Xibunu ndzi ya ri sungula kwihi. A ndzi ta ri vulavula hi kwihi mina ririmi ra Xinghezi, mina n'wana wa Rhandzu, wa Risimati, wa Masiya, wa Ndzula, wa Madayeni, wa Ximusa, wa Mafamba hi va ka Xipeta, Xipeta hi ngula, Xirhundzu va chava tswaka. Loko ndzi ku ri tlhangu, mi ku ri hlahla. Okay, vuyisa sweswo mavhengeleni n'wina ma ha ku nghena ku ka nongonoko wa hina tatani Robert Maluleke lava tivaka ka hi vito ra Dikapa, va kha va hi hlamusela kahle matimu ya vona. Hi tshame hi va na vona va ri live, video ya kona a yi nga ri na quality kahle, so namuntlha hi lo ta hi ta va recorda kunene, then hi mi tlangela vona live hi ndlela yaleyo. A ma ha fiki laha ka ku a mi nga ri munhu wa mabyala loko mi tata mi ta khomiwa, a mi huma ka xiyangayangi, a ku humelela yini kwalaho? Hi siku leriwani a ku ri na khombo ende ku ri New Year. So loko hi suka hi fanele hi ya ka xiyangiyangi, hi hinde hi le ka Mangayi, va fika va hi nyika jomela ra miqombhoti. A hi ri vo ma 5. A mi se tshama mi nwa hi nkarhi wolowo? A ndzi tshama ni nwa miqombhoti. Okay. Tlhela ni va byela ku mina leswi a ndzi tshama ni nwa leswi. O tibiya mino? Ni tshama ya tibiya nino. Okay. Mara swa miqombhoti ni wo tshama siku rin'wana ni ringa ni swi twa ku hayi a swi fambelana na tlhela ni va byela ku leswiwani hayi a swi nandzihi. A ni nwa swi nandziha. Va ku hayi hi mhaka ku leswiwani swo boha swa mphahlo. Nwanana at least ku luma-lumanyana. Yeah, ku lahela. Yeah, ku lahela. Ivi hi pela hi lahela la. Loko se hi lahela, n'wana un'wana u ga. Hi heta jomela leriya hi huma. Loko hi fika hi nghena ka xiyangiyangi, a ku rhangi mina. Hi le ku hatliseni, hi la ku ya vona swa lavo cina lava tikhomba. I 95 hi nkarhi wolowo? Yeah. Okay. So loko hi hatlisela leyi fika hi nghena, lavaya ni nga na vona vhele van'wanyani va kona a va nwa leswa byalwa lebyiya bya miqombhoti, a va landza byona lava. Okay. So hina hi yela ku vona swo cina na ku hi ta kota ku hindza hi famba hi ya ka Victor Ndonyana kun'wana le vhengeleni leriya ra ka Stable Trading Store. Okay. Ya hi laha hi rhandza ngopfu ku dzumba kona, hi fanele hi hindzelela ka Bravia. So loko Stable Trading Store hi le ka Rikota? Yeah, Okay. Hi laha hi fanele A ni nga ri tivi vito le. Ya, ri vitanisiwa swona kwalaho lomu fika mi cheka ri tsariwini Stable Trading Store. Oh, all right. Yeah. Yeah. So hi laha hi fanele hi hindlela kona. Loko hi fika hi nghena laya. Sorry. Mina a ni rhangi mahlweni. So ku huma vavanuna van'wanyana, ni nga va vitanisa sweswo hi ku a va ri vakulukumba ka hina. Yeah. Se hina hi nghenini maguva ma xikhale a ku ri lama mo loko u nghena mutini ku na guva ri nga ha ri, ku na guva ri nga ha ri, ivi ku ta kota ku huma lama mo. Se ni nghenini mina la ndzeni ka swilo leswi. Se ni la xikarhi laha ni fanele ni humela le ndyangu. Vo se na vo va nghena, va lava ku nghena laya ndzeni and me se ni le xikarhi. Va lwa u ri hi mpfo tlhetlha. Ni ri, mi tlhetlha njhani ku hina hi nghenela, ni hovhe hi fanele hi nghena hi na n'wina mi ta kota ku huma. Okay, before kwalano hi Sivara, ni lava ku twisisa ku A ku ri nkani wa n'wina kumbe a ku ri nkani wa ku mi huma ku laheleni le jomeleni? A ku ri nkani wa voho lavaya. Oh, okay, a ku ri nkani wa lava va lava ku huma. Hi ku vo vakulu va na nkani wa vona ku n'we vatsongo. Nyizani mi tlhelela le ndzhaku, ene se hi nghenini lava va nga ndzhaku ka mina se na vo va nghenini nyana la xikarhi ka maguva lawa. Se swi vula hi fanele hi tuja na hina hi tlhela vo va kota ku nghena. Se ni ku hina hi nghena hala ndzeni. Ba loyi a nga ha zanga vulavula ra vumbirhi u vha ku hi mpama. A ba n'wina. A ba mina. A ni ntsongo ka yena. Okay, before mi yi hetisa kwalano, loko mi ta fika kwalano va mi ba hi mpama, a mi tshami mi tiprova ku mabana? A ni ku na vanhu van'wana mi kuma ku a hi munhu wa u tshama a lwa, ma swi twisisa? A ni nge se tshama ni lwa, ni gine ku lwa khale khale vo ma 10 years back kumbe 13, ha ri vatsongo, leswi swo tlegiwa hi boti wa mina Lucky na boti wa Gembani Derrick. Va hi tlega hina hi lwa. A ni evuton'wini a ni yo lwa na Gembani ntsena, nyimpi leyi ni nga ta ku hi lwe 99 ni langutana na munhu. Se a swi hindzi khale, swi ri vo na vo ma 12 10 years back. Okay, se va mi ba hi mpama, a hi tekeni ku loko va ni change loko va ni ba hi mpama, hi loko ni tlhetlha ni thuja lava va nga hala ndzhaku. Loko ni tlhetlha ni sungula ku cema rin'wana ra ku ingaku ni yo biwa hi mbhanyi kumbe swin'wana swo vava ngopfu. Se ni byela ba luya ni ku u tshame u va ba, a wu nge he ni be futhi, u heleli kwalaha u nga ni ba kona. A ku swi vula ku u la ku lwa na. So kwalaho ni ku ya ni la ta lwa, no la ta ku ba ku fana na swi nga ni ba, a ni a yo lwa u yo ni ba. Se ba lwa ku u lava ku ringeta yini hi ntukulu? A kha a ni tela, loko a ni tela net a fika la ni nga kona na mina ni ku hi pama. Loko ni ku hi pama, dedeleka tlhetlhela le ndzhaku, se ni n'wi gwajisa nyana, ku na drata la tlhelo la, ni ya drateni ni fika ni ti handulela hi drata nhlana lowu ya ku huma ngati, ni n'wi komba ngati leyi, wa yi vona ngati leyi? Ku komba ku nga ta mi yi chava. Se u ya yi vona ka wena, ka mina a wu nge yi voni, ni endlela ku vona ya mina sweswi. Hi leswi u nga ta huma u ri xiswona la. Ivi loko hi yimekelana, yena a va hi hala patwini, mina ni va hala mutini. Loko a ku wa hoxa, kuma ku a ni hoxe tinharhu already, a ku wa ta kuma ku a ta ya ta ha ri na xipesi. Ta mina to nghena ntsena, sungula ku tlhetlha tlhetlha na tona, za tsemekanya patu lerikulukumba, tlhetlha na tona, va ya a hindza e patu leri ya kha tlhetlha na tona. Vanhu se va humini hinkwavo le ndzeni ka ndyangu, va tete laya ndzhaku ka hina, va le ku ene va fevha n'wina hi ku mi xihlangi hi nkarhi wolowo. A ni nga swo ku fevhana, a swi vonangi laya mina, a ni swi twisisi swa ku endleka yini hi mina, kumbe i byala lebyiya, kumbexani ku biwa, kumbe madimoni a ma nghena kereke, dimoni ni nghena kereke, a ku ri dimoni. Se ni oxetela tifeyisi tikulukumba hi dimoni rero ku vulaka n'wina, ni tlhatlisana na bava loyi a za ya khomiwa hi nkuwa, i tlhetlheli nkuweni laya xitandini lexiya ku tshamaka i ndhuna Machele, lava sweswiwani va nga ta vekiwa ximfumo ndzhaku ka minkarhi yi nga ri se ya kulu. A ku ri na nkuwa. Se ku dikuwa lediya di fika di khoma bava lava hi timitsi, va ngheni xikarhi ka rimitsi ra hala na rimitsi ra hala. Lero ku fana na la ka so. La ka so rimitsi leri ya leri n'wa ri ya leri. Va fika va nghena kwalaya, va kotleta, loko se va ya hala va kuma ka ha yeki ene ni le kuteni, se va boheka ku lwa. Ya se va hoxa, va kuma ku ha leswi ti nghenisaka swona a ti yimeleki, ivi mpela ngati liya ni nga va tshembisa yona yi sungula ku huma, ene a va ri vantima bala. Se yi huma ka vona. Ya yi sungula ku huma, yi tikomba, ma swi vona xo tshuka lexi hlangana na xa ntima ku ya swi yi tala ngati. Se mina na ha ri kulweni a swi ni teli timhaka ta ku a n'wi tweli ka mutena u huminyana ngati hi ku titsema phe ya nga ku bangi huma ngati a ni se humini swi helile. Mi lo ti davulela. Eh. No twa hi pama hala xikosini yaka yaka yaka. Ku boha n'wina. Eh. Wu ta la mara ni langute hala leswaku o wu ta hi le ndzhaku. I yimi hala xikosini a vuyisa pama wu ni hafula tihlo leri ku sala leri. Yi khomeni kwalani sivara. Vayingiseri hi kombela mi nga i misi episode 2 ya Boti Dikapa a ni swi tolovelangi swo Boti ya Sivara Dikapa hi ta tlhela hi mi yisela mahlweni yona mi ta twa ku mpama luwa a wu ta wu huma kwihi. Senegal ri famba emahlweni ka matiko ya Afrika hi ku humelerisa bindzu ra timangake. Kwalomu ka 40 wa tiphesente ta misava eka tiko ra Senegal i mabindzu laha ku nga byariwa timanga ntsena. Ikhonomi ya tiko ra Senegal ya ndlandlamuka loko va endla mabindzu hi ku xavisela vamatiko timanga. Ku kondza hi ya hlangana eka xiphemu lexi nga ta landzela xa nongonoko wa Tiva Afrika ya Wena, vito ndzi Theo Mafuyeka, muhumelerisi i G1 Sole Makamu. Mahlanga.